Bonjour, toi qui m'écoutes. Es-tu bien installé? Nous allons vivre une nouvelle fois ensemble la magie des histoires. Cuicomo, écrit et illustré par Didier Jean et Zad, publié par les éditions Utopiques. Lorsqu'il faisait beau, Cuicomo, le petit oiseau, aimait voler au-dessus du fleuve, frôler les roseaux, puis s'envoler sur un courant d'air chaud. Un jour où Cuicomo s'était posé sur une branche pour se reposer, il vit un petit poisson qui, hors de l'eau, faisait des bonds. Il était gai, il était beau, et aussitôt, Cuicomo voulut en faire son ami. Mais les oiseaux ne parlent pas aux poissons, et les poissons ne parlent pas aux oiseaux. Il en va ainsi depuis que la mer est salée, depuis que les éléphants sont gris, depuis toute la vie. Pourtant, ce petit poisson semblait si gentil que Cuicomo, pour attirer son attention, improvisa une chanson. Viens avec moi au-dessus des plaines, viens suivons le chemin des pollens, viens avec moi saluer le vent, laisse parler tes sentiments, viens avec moi percer le mystère qui lie le ciel et la mer, viens avec moi au-dessus des plaines, viens suivons le chemin des pollens. Viens avec moi saluer le vent, laisse parler tes sentiments, viens avec moi voler des mirages, tout là-haut dans les nuages. Séduit par ce chant, le petit poisson bondit hors de l'eau en se tortillant. « Bonjour poisson, quel est ton nom ?» demanda l'oiseau. « Je m'appelle Léon. »« Moi, c'est Cuicomo. Tu veux bien être mon ami ?»« Oh, j'ai très envie de te dire oui !» répondit Léo. Pour fêter leur amitié, le poisson invita l'oiseau à un petit plongeon au milieu des joncs. Mais Cuicomo ne savait pas nager, car il avait peur de l'eau. Alors, l'oiseau proposa au poisson un petit vol plané au gré des alizés. Hélas, Léon ne savait pas voler. Embarrassés, les deux amis s'observèrent un instant en silence. Et puis Léon s'écria « J'ai une idée, Cuicomo, reprends donc ta chanson, et moi, avec ma bouche, je jouerai les percussions. » Soudain, un bruissement d'ailes interrompit les musiciens. Une volée d'oiseaux venait de se poser sur la branche à côté de Cuicomo. « Tu fréquentes les poissons maintenant ?» s'écria l'un d'eux. « Oui, je vous présente Léon, mon nouvel ami. »« Il n'a même pas d'ailes pour voler, c'est un moins que rien ton copain, » lança un pélican l'air méchant. « Allez, Cuicomo, arrête de faire l'idiot et viens donc jouer avec tes vrais amis, les oiseaux, » ajouta un calao plutôt costaud. Cuicomo plongea son regard dans l'eau, au plus profond, là où avait disparu le petit poisson. Puis, lentement, il déploya ses ailes pour suivre ses compagnons. Léon, lui, était en grande conversation avec ses frères, les poissons. « Tu es fou de parler aux oiseaux. C'est dangereux, les oiseaux. Et ça mange des poissons, les oiseaux. »« Mais Cuicomo n'est pas un bandit, c'est mon ami, » s'écria Léon. « Laissez-moi jouer avec lui. Il n'a même pas de nageoire pour nager, et sous l'eau, il ne peut pas respirer, c'est un moins que rien, ton copain. » Allez, Léon, arrête de faire le cornichon et viens plutôt jouer avec tes vrais amis, les poissons. À regret, Cuicomo essaya d'oublier Léon. Et de même, Léon essaya d'oublier Cuicomo. Chacun chez soi, comme il se doit, lui répétaient ses amis les poissons. Parfois, attiré par un chant qu'il connaissait bien, Léon sortait la tête hors de l'eau et apercevait un petit oiseau planant au-dessus du fleuve. Au même moment, s'appuyant sur le vent, Cuicomo cherchait du regard le petit poisson, celui qui jouait si bien des percussions. Le temps s'écoula paresseusement.
comme l'eau du fleuve. Chaque jour, les rayons du soleil jouaient à cache-cache avec les nuages. Chaque jour, les chasseurs poursuivaient l'antilope. Chaque jour, la pirogue du pêcheur brisait le miroir de l'eau. Et chaque soir, Qui-Ko-Mo s'endormait en pensant à Léon. « Ah, si seulement le petit poisson avait eu des ailes. Ah, si seulement il avait su voler. Mes amis les oiseaux l'auraient accepté. » Un matin, à l'heure où les champs se réveillent, le petit oiseau eut une idée. Il sauta hors du nid et se rendit chez le petit poisson. « Tu sais, Léon, j'ai bien réfléchi. Je voudrais apprendre à nager. Seulement, j'ai drôlement peur de l'eau. »« Oh, je veux bien t'aider, mais d'abord tu dois plonger. » Après quelques hésitations, Qui-Ko-Mo se jeta à l'eau. Alors, Léon put lui donner sa première leçon. Il lui montra comment avancer un peu à chaque coup de queue, comment glisser son ombre dans les eaux profondes. Pourtant, il ne suffit pas de remuer pour nager, et Qui-Ko-Mo dut s'entraîner. Parfois, il manquait d'air et buvait la tasse, mais vite, il remonta à la surface. Jour après jour, il apprit à faire corps avec le fleuve, jusqu'à devenir le fil de l'eau. Vous vous doutez bien qu'un jour, Léon voulut à son tour apprendre à voler. Ravi, le petit oiseau lui montra comment s'appuyer sur l'air, comment devenir l'ami du vent. Hélas, il ne suffit pas de bouger les nageoires pour voler. Et malgré tous ses efforts, le poisson ne parvint jamais à décoller. Bien sûr, il pouvait faire de jolis bonds et même jouer à saute-mouton, mais voler pour de bon, il n'en était pas question. La mort dans l'âme, Léon dut se résigner. Jamais il ne suivrait Qui-Ko-Mo sur les courants d'air chaud jusqu'à toucher l'horizon. Jamais il n'apprendrait à percer le mystère qui lie le ciel et la mer. À partir de ce jour, Qui-Ko-Mo cessa de rendre visite à Léon. Celui-ci eut tant de peine qu'il devint l'ombre de lui-même, et le temps s'écoula lourdement, oubliant le pauvre petit poisson au fond du fleuve. Pourtant, un matin où l'air était plus clair, Léon entendit de loin une chanson qu'il connaissait bien. Mais cette voix, oui, cette voix, c'était celle de Qui-Ko-Mo. Le voilà qui venait par ici. Il portait dans son bec, agile, un drôle de nid tapissé d'argile. Il le plongea dans le fleuve et le remplit d'eau. Léon comprit alors pourquoi son ami avait été absent si longtemps. Sans un mot, le poisson sauta dans cette piscine tombée du ciel et l'oiseau s'envola à tire-d'aile. Ce jour-là, il y eut foule pour admirer Qui-Ko-Mo et Léon, s'élançant sur le vent jusqu'à toucher l'horizon. Enfin, ils allaient percer le mystère qui lie le ciel et la mer. Si tu as aimé cette vidéo, mets un like et abonne-toi.